Jaji iyaro wettu malolo itu adalah kenikmatan. Nyameng pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda pepatah, kecil teranjak-anjak, besar terbawa-bawa. Iya ko mabiccu mopi tauwe, anak-anak mopi tauwe, naipia biasa memang, insya Allah natiwi mato iya tu. Alhamdulillah, konratta idi iya, maega anakta. Hadere massempajang sibawa idi. Mengaji sibawa idi. Ya, tuju bateta sesuai sibawa nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasipoji memanni wija-wijammu sibawa masigi'e ri wettu de'napa namato. Apa iya ko anak-anak mopi tauwe napammasigi memang, insya Allah natiwi mato matu itu. Ya, makkeda pepatah, kalau mengukir di atas, mendidik anak-anak sama dengan mengukir di atas batu. Pada ko tu mappabatu itu ko anak-anak ipagguru. Monro iya tu, monro. Tapi iya ku matopi nasa seperti mengukir di atas air. Magampang malomo tapi cinampa nalenya. Cinampa naliu. Iya nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Syababaka qabla haramik." Pakkiguna wettu mallomo ri wettu de'napa napoleiko yasengnge amatongeng. Apa iya ko malolo mopi tauwe, naipaddidi, pagguru memang na agama, insya Allah. Insya Allah. Engka akibatena iya tu. Engka akibatena. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko mupattuntu mi anakmu agama, mupattuntu mi agama anakmu, maga battana, mu maga ja sipa'na, addennoko. Addennoko. Engka matu nataggiling iya tu. Iya, engka matu nataggiling. Mulai pemeng itu lalenna puji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja nasaba pepatah makkeda iya ko mabiccu mopi anakna ipabbiasana. Ya, malolo mopi anakna ipabbiasana. Ya, insya Allah natiwi tu matu matoa tu. Ya pale narekko lolangenna karena pengaruh lingkungan, sebab makkokkoe luar biasa pa yasengnge pengaruh lingkungan. De'na wedding hindari, de'na yulle hindari. Tapi insya Allah engka bekasna itu naseng guru. Engka bekasna itu. Bahkan salah satu nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tau ijamingnge matu sebenarnya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lolongeng accino-cinongeng ri wettu de'na gaga accino-cinongeng kecuali accino-cinongenna bawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri pallawangenna iyaro pitue golongan, termasuk salah siddinna iyanaritu tau maloloe na makessing agamana. Nasyabun nasya'a fi ibadatillah. Anak muda yang taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji mutame golonganna itu maloloe, namatuntu parissengeng, namagala makkabbu amala, mutame ritu golonganna iyatu tau matu lolongengngi accino-cinongeng ri surunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, ya, takkuragaiwi tapatuntu agama wija-wijatta. Patuntu agama, insya Allah. Insya Allah, engka kebetina. Bahkan nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya tau itarima paringerrangenna ri wettu matena tomatoanna, iyanaritu awwaladun saleh yad'u lah. Paddimonri iya makessingnge agamana. Wija-wija iya makessingnge agamana. Ipabbiasa memang sipoji masigi'e, ipabbiasa memang mattabe-tabe, ipabbiasa memang mangasi. Makanja ko mabbicara tauwe, inilah yang dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diterima doanya. Apa iya ko de'na makessing agamana nanae, namo untuk alena, de'to naperhatikan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi-lebbi pa narekko tomatoanna meloni ladong. Jadi bangsa nata manu tu insya Allah, insya Allah bangsa nata matu. Karena niat madecetta, ateka makessitta. Wedding jajiki biasa ki kaliru, tapi narekko yappangalolong ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang. Talenga kasi wija-wija iyaro makessingnge sipa'na Puang, makessingnge agamana Puang. Pappada-pada perlongenna Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin." Eh, Puang, tale laloka kasi wija-wija ana appo iyaro makessingngi agamana. Insya Allah. Iya ko tennia makkokkoe, ko tennia di mite, wedding jaji mate pi matu nangka wijatta mompo. Ko wijatta matu mubba. Mancaji pakkapala kurang, mancaji ustaz, mancaji to sogi na malabo, mancaji tau materru ri lalona puji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah engka matu mubba itu. De nawedding napassia-sia Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala perlodongenna iyaro ata mateppe'na. Jadi, makkoro batena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akkuragaki. Akkuragaki. Atau ne, iya ko bangsanaku, iya sudah 55 tahun umur, ya tentu maka de laba nero wettue. Ya. Laba nero wettue de nalaba. Sebab magi engka anakta, engka appota. Iya. Wedding jaji idi, iya manenna makessing agamata, wedding jaji biasa mani mabbaine, biasa mani mallakkai, tapi wijatta engka. Iya. Jaji degaga telleppa pole ko haddesa iya. Pakkigunai ri wettu malolomu, ri wettu denapa napoleiko matoa. Apa iya ko tu matoa na, namo tu makkasuwiyang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dena napada. Iya, dena napada. Dena makessing ladde. Bahkan iya roko metettai roko imangnge, biasa ni maccenni-cenni pakkita. Iya ko metette suju, biasa ni mapeddi ulue. Dena pada wettunna tu malolo. Iya. Jadi yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manfaatkan masa muda sebelum datang masa tua. Ya, nasaba iyami tau salama soro munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu tau maega bokong ahera'na. Nigi-nigi maega bokong ahera'na, de nakkeda aroane, de nakkeda makkunrai, tau matanre sikolana, tau degaga sikolana, tau sogi, tau maperri. Iyami salama soro munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tau maega amala'na. Tau maega amala'na. Iyatu makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Nigi-nigi makkabbu amala, amala shaleh, aroane togi, makkunrai togi, rigau engkana mateppe lao ri naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka walengngi tu atuo-tuongeng makessing. Ya, walengngi tu atuo-tuongeng makessing. Kemudian, iya matu soro munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nawalai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iyatu sininna pappideceng purae napegau ko lino, nasaba surga pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai pamale'na iyaro purae napegau ritunna tuo ri lebo'na tanae iye. Jadi nigi-nigi tau maega amala'na, insya Allah. Tapi makessipi iyaro teppe'na, makessipi pappejeppunna, de nawedding asowokeng. Murni betul-betul menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yasengnge atuo-tuongeng makessing, wedding jaji mega waramparanna, wedding jaji matanre pangka'na, wedding jaji madising ranro alena, wedding jaji. Tapi tennia iyaro bawang, yasengnge atuo-tuongeng makessing, menurut penjelasanna tu panritata, nisseng pasilaingengngi iyaro anu napojie Puang Allah Ta'ala sibawa nacaccae Puang Allah Ta'ala. Jadi nigi-nigi tau misseng sisi iye, anu makessingnge menurut Puang Allah Ta'ala, iyatoro napoji, anu nacacca Puang Allah Ta'ala, iyatoro nacacca, itu namanya kehidupan yang baik. Iya ko makkeda mega bawang waramparang, tapi justru de narisseng pasilaingeng kega wedding ipake, kega wedding yongkosoki, kega de wedding yongkosoki, de nisseng pasilaingeng, bukan kehidupan yang baik. Makessing ko mega waramparang, tapi engka papahang agamana. Sehingga iyaro waramparangnge de nasala batena pakkiguna. Betul-betul napakkiguna ri lalenna pura Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro waramparangnge, iyaro pangka'e, amaccangnge, iyami natuju narekko ipake ri lalenna pura Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyami nahallalakangngi Puang Allah Ta'ala narekko tuju bate pakkiguna, bettuanna pekko yasengnge tuju, ipake ri lalenna pura Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Tsumma latus'alunna yauma idzin anin na'im." Sininna pappenyamengnge engkae nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanna pasti nakkutana maneng matu. Nakkutana maneng matu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah kehidupan yang baik. Matanre pangka'na, mega tau nabantu, mega tau nanewai, mega tau Dizalimi, diangkat. Sebab mage tuju batena pakkiguna. Itu kehidupan yang baik. Tapi wedding jaji engka tau de' namatanre pangka'na, bahkan mungkin de'gaga sekolahna, kehidupan ekonominya juga sederhana, pas-pasan, bahkan mungkin di bawah standar. Tapi iya ko de' napagau anu nacacca Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, namaega anu napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napagau, iyanatu yaseng atuo-tuongeng makessing. Iyanatu yaseng atuo-tuongeng makessing. Nasaba iyaro atuo-tuongeng okko lino tongengngi cinampe, tapi mewarnai kehidupan akhirat. Tongengngi cinampe, tapi menentukan salama, de' natu salama okko lino iye. Okko lino iye yukuru. Makanya umur muda ini betul-betul mancaji perhatianna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mancaji perhatianna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sampai makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mauludin yuladu ala fitrah fa abawahu yuhawwidani au yunassirani au yumajjisani." Tungka-tungka anana ijajiangnge itu selleng maneng, fitrah. Selleng maneng. Magi na mapaccing, magi na mapaccing, nasaba iyatu anana ijajiangnge, menurut penjelasanna tu panritata, biasa manengngi massahada wettunna ri lampettanna indo'na. "Alastu bi rabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Mupahanni ga makkeda iya Puangmu? Makkeda iya Puang, mupahanni. Manca musabbini Puang. Maka karena sahada'na itu lapong anana, nancaji mapaccing. De' nasuta mita tajanna lino iya narekko de' napura sikado sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedia terima perintahna Puang Allah Ta'ala, sedia niniri pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Jaji ri wettunna tuo ri lebo'na tana iya, ri wettu de' napa naballe ko matei, pasti tama suruga. Namu ana'na kapere ko matei, pasti tama suruga. Nasaba de'gaga nakecualikan Nabi tu sallallahu, "Kullu mauludin yuladu ala fitrah." Tungka-tungka anana itu jajiangnge mapaccing maneng. Magi na mapaccing? Sebab magi biasa massahada ri laleng pettanna indo'na ri wettu de'napa naballega. De'pa nisseng pasilaingengngi majae sibawa madecengnge, iya ko matei, maka insya Allah pasti tama. Pasti tama suruga. Iyami ko nissenni pasilaingengngi majae sibawa madecengnge, parellu si massahada paimeng, dipermantap syahadat itu. Itu ampai itu syahadat, maka itu bangi tauwe massahada toi, kamai tauwe massahada toi, massempajang tauwe massahada toi, sebab magi iyaro atie melo ipaccingi. Akidah melo ipakessingi, de'gaga sokenna, de'gaga campurunna, apa uppanna-uppanna namakessing mua akidana tauwe. Nakkatenni massa de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, de'gaga usompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, de'to gaga onreng mangilo sino Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti tama suruga iyatu tauwe. Pasti tama suruga. "Man mata la yusyrik billah dakhalal jannah." Nigi-nigi tau mate na de'to napaddua Puang Allah Ta'ala, pasti tama suruga. Cuma persoalanna, narekko engka pangkaurenna masalah ri pallawangenna tau lino, iyarega engka persoalanna sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, okkoniro matu iproses esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji engka tu tau tama matu suruga, langsung tama musu suruga, engka to tau leppang yolo ranaka tama, tama suruga, engka to tau kotomi bawa, komi bawa ranaka, de' no di mata bawa tekka ku suruga. Jadi esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi tellu tauwe. Iyana pada melo yakkaresoi iye. Iyana pada melo yakkaresoi iye. Pekkui carana natu tama suruga, aja natu leppang ku ranaka. Iyana pada melo akkuraga iye, sehingga perlu ada nasihat, perlu ada bimbingan. Perlu engka yaseng pengajian. Nasaba biasa kita kelupa, biasa kita salah. Ah, inilah pentingnya. Sarekkuamma iya pale ko engka tasalatta, wedding ki dampingi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iya ko murni mi akidata, insya Allah. Iya. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innal ladzina yakhsyauna rabbahum bil ghaib lahum ajrun kabir." Iyaro atakku naseng maladde'i metau okko iya, padahal de' nengka nitaka. De' nengka nitaka, tapi maladde matau okko iya naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, maka engka ritu masa uwala sibawa appalang maraja. Dalam surah Al-Mulk ayat 12. Gini-gini tau toli matau ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maddibolai tau ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal de' nita Puang Allah Ta'ala namatau to. Yakin ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jujur dengan syahadatnya. Jujur dengan Al-Fatihahnya. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." De'gaga Puang kusompa sangadinna idi Puang, de'tu gaga onreng mangelo sangadinna idi Puang. Maka pasti tama suruga, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, wa sihhataka qabla saqamik. Jagaiwi iyaro wettu madisitta ri wettu de'pa natenre'ki lasa. Yako madisikki, tatonga-tonga memang ni pogau'i passuro. Talaku-laku memang ni pogau'i pakkasiwiang. Aja tapalaba bawangi wettue. Tapamega memang ni baca Quratta, tapamega ni passidekkata, tapamega memang ni sikkiritta, tobatta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapamega sempajatta, gangka tullewe. Nasaba magi de' natuli tu madisi, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka nengka matu, engka pangiloreng de'gaga pakkulleng. Apa iya ko tu malasana, wedding jaji maddunu-dunu we mata melo lao masigie. Tapi de' naneri lao masigie. Maka takkala magala mopi, coba kita perbanyak itu amal soleh. Tapi memang de' malata, apa de' tentu magala. Ya, de' tentu magala. Makanya, iya tu tauwe ya masei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' napaja tuli makkuraga-makkuraga. Sarekkuammengngi tattamba iyaro mala'na. Saba' seolah-olah iyaro mala'na de'pa nagenna. Seolah-olah iyaro mala'na de'pa nagenna. Padahal, yako menurut di tau linoe sudah cukup. Tapi menurut alena de'pa. Tuli matau mopi nasedding ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk Syekh Nasruddin Albani menurut riwayat itu, sudah menghafal Al-Quran, sudah menghafal sampai ratusan ribu hadis. Tapi tuli nangga mopi nasedding alena iyaro kurang. Tuli nangga mopi nasedding alena kurang. Sampai-sampai wettunna matoa buta matanna. Magi na buta matanna? Oleh karena mareso ladda terri. Mareso iyaro terri. Ko ningerrangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala terri. Magi na terri? Saba' magi tuli nangga iyaro mala'na. De'pa nagenna, cedde mupa. Ya. Jaji siddi tanre tu tau masei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuli nita alena cedde mala'na. Ya. Cedde mala'na. Tuli jari tuli makkuraga, iyana kesempatan makkabbu deceng, makkabbui deceng. Mataui nasedding ko sorena matu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiparessa ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata mega mopa wettunna sia-sia. Sigalingenna, narekko engka tau tuli nita genna'ni, genna'ni, nangga'ni genna mala'na, maka kurangi pakkamase pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Massempajang mokka ji, mappuasa matokka ko ramalangi, biasa matokka massumbang, nangga'ni genna iyaro mala'na. Ini siddi tanra makkada iya tauwe iye de'pa nasukku pakkamasewe pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi narekko engka tau tuli nita kurang alena, ya. Semangat nasedding iyaro mala'na, de'pa je nagenna, mega mopa napassia-sia. Maka iyatu tauwe tau iya masei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi na tuli makkeda kurang mala'ku, nasaba napahang iyaro haddesanna Nabitta Muhammad sallam, "La tazulu qadama abdi yaumal qiyamati hatta yus'al." Pura de' nakedo ate ajena tauwe esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangadinna purapi matu iya tanai ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomoro siddi, ya, an umri fima afna, umuru'na, pekkoi batena pakkigunai. Jadi, iyapa nangga iya alena nasedding, genna narekko sininna iyaro umuru'na napake ri napura Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namareso mopa naseng yallupai Puang Allah Ta'ala. Jaji ko makkedaki sempajang bawang cedde ladda mi iyatu. Eganna mopa wettu iya, jadi toli berusaha metto iyaro sininna wettunna napake untuk ri laleng pura Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai napahang ladda iyaro makkeda Puang Allah, "Wal asr innal insana lafi khusr." Sininna wettue rugi manengngi tauwe. Rugi maneng tauwe, rugi maneng tauwe. Kecuali Illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Kecuali tau mateppe'e. Jadi tuli engkapi ri lalenna iyaro teppe'e nappaki, nappa cocok batewe. Tapi de'pa nagangka iyaro. Iyaro teppe'e meloti itambai sibawa amala soleh. Tapi de'pa nagangka iyaro aseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tawasau bil haq, tuli sipasa-pasa ri laleng napuji Puang Allah Ta'ala. De' napaja mapparingerrang. De' napaja makkampareng, de' napaja mangera ri laleng napuji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tawasau bis sabr. Sipasa-pasa ri lalenna asabbarakeng. Natujuki musibah, perluki nasihat. Natujuki lasa, perluki sabbara. Makkedai Puang, sabbaraka, tarimai Puang ujiatta Puang. Meloka madisi tapi ko lasa tapatujua Puang. Iya utarima Puang. Idi matoroka Puang. Na de' umate narekko de' nacappu dalleku Puang. Sabbaraki. Apapun musibah napatujuki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, musti sabbaraki. Jadi, tuli okkopi ri lalenna iya eppae passaleng iye, ko menurut to panritata, ko yamaseiwi tauwe, nappai matenna peneddinna nasedding. De' nawedding leppa pole ko eppae. Tuli engka ritu ri lalenna iyaro teppe'e, tuli mateppe. De' nacocok makkeda okkomi tu masigi tu mateppe, iyako tu massuna pole masigi e, lesi persoalan, oh, de' nakkoro. Musti tuli mateppeki, agi-agi akko ipagau ri lalenna tutung linata. Iyako pagawaiki ri lalenna iya jama-jama pagawaite musti diwarnai dengan iman. De' nawedding makkeda massempajangmi, mappuasami, mangajimi, de' natu mateppe. Iyako jama-jama lino yurusu. Lesti turusu, lesti persoalanna iyaro. Namo jama-jama lino narekko tuju batewe ikhlas karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napancaji amala akhirat i Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala agi-agi jama. Dangkangngi, maggalungngi, maddare'ki, mappagguruki, dan seterusnya. Ko tuju niatta, ikhlas bateta. De'gaga pelanggaran pegau. Engka linona, engka tu akhiratna, insyaallah. Nah, jadi makkoro to panritata, tuli nangga alena iyaro kurang. Tuli nangga alena de'pa nagenna iyaro malana. Sebab magi tuli nakontrol iyaro. Tuli nakontrol metto iyaro wettunna, nakontrol bicaranna, nakontrol pangkaurenna. Nah, iyanaro nappatuju, ya, nappatuju iyaro batewe tuwo ri lebo'na tanae. 100% waktu ini harus digunakan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab tuli napahang makkada, de'gaga pamala deceng sangadinna deceng. De'gaga pamala najae sangadinna paccallang. Maka tuli nangga alena seddi ero tuli kurang. Maka iya pamitai tau mata, tau pagakanja'na. Magi takkada makanja, megani ambala'na pegau, iya de'pa nasiaga. Iya pamitai tau malolo, anak-anak pagakessinna. Magi na makessing, nasaba makurang mopa dosana, iya ega na egana natassalakku. Iya pamitai tau pada-pada umuru'na, tau pagakessinna. Magi na makessing, wedding jaji pada-pada umuru'ku, tapi mega deceng napegau'na iya. De' nengka nangga maega amala'na alena na tauwe. Tuli menganggap dirinya itu kurang. Kurang amala'na. De' nengka nita makessing alena. Ayanna naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu bimanittaqa." Aja muangga alemu mapaccing, aja muangga alemu macca, aja muangga alemu makessing. De'gaga missengngi mapaccingnge, makessingnge kecuali Puang Allah Ta'ala mi bawang. Apa upanna-upanna nengka koleta mubba makkada makessing yanu, makessing yanu, oh, itu masih jauh dari, mabela mopi itu. Mabela mopi. Sebab magi nubbakiki iyaro seng sipa matempo. Ya, iyanna cacca ladde Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya narekko yangga macce alewe na tauwe, yangga magame alewe na tauwe, yangga makessing alewe na tauwe, oh, nacacca ladde Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu bimanittaqa." Aja muangga alemu makessing, aja muangga alemu magama, de'gaga missengngi makessingnge, magamae, maracawe ria, kecuali iya mi bawang naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini pentingnya ini nasihat. Nasihat yang ketiga, naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa faragaka qabla syughlik." Jagaiwi wettu masennang-sennammu ri wettu de'napa napoleiko reppa. Jadi ko engka wettutta, tapakkiguna tong wettutta sibawa madeceng. Nasaba de'na tuli tu masennang. Engka nengka tu mareppa matu, engka nengka matu na tu mareppa, de'na mega melo ijama tapi de' seddi nagenna wettue. Jadi tu yaseng mareppa. Maka narekko engka wettutta ikutki pengajian, ikutki pengajian. Engka wettutta lao magguru mengaji, ki magguru mengaji. Nasaba magi de' gaga to lettu perissengenna. De' gaga lettu perissengenna. Mo maga tanrena sikolana tauwe, mo maga belana tauwe pole magguru, de'pa gaga lettu perissengenna. Iyapa nalettu perissengenna tassiddi rupa tau naseng Nabitta Muhammad sallam muttama pi ri calorina kibburu'e. Jadi ko engka tau nangga maccalena, oh, tau bengngo iyatu. Sebab tatutuni tu pintunna, babanna decengnge narekko engka tau mita mawaccani alena. Nakkeda Nabitta Muhammad sallam, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntuko perissengeng mappammula ko itu toja-toja gangka muttama kacalorina kibburu'e. Bettuanna iyapa tu natemma perissengenna tassiddi rupa tau muttama pi ri calorina kibburu'e. Selama kita masih hidup, musti tu magguru. Sahaba'na lagi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de' napaja, de' napaja. Siselle-selle lao magguru, natanai engka ga muisseng matentang, biasa engka mangkalinga mako, biasa engka mangkalinga, de' napaja magguru, sebab magi, de' gaga mita macce alena. De' gaga mita macce alena, senantiasa belajar. Maka ri wettu engkana kesempatan, tapakiuni kesempatangnge sibawa madeceng. Mupaki. Mupaki. Kemudian yang keempat, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa ghinaka qabla faqrik." Pakkigunai asugiretta ri wettu de'pa napoleiki akasiasiang. Ipakkigunai asugiretta ri wettu de'napa napoleiki asiasiang. Yasengnge asugireng, tennia asugireng warampara bawang. Tennia warampara bawang yaseng asugireng. Eke ko nalengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala warampara, tapake ri laleng pura Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu waramparangnge akkutana matu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa an mali min aina iktasaba fi ma anfaqa." Itu waramparammu pekkoi batemu lolongengngi, pekkoti batemu pakkegunai. Apa engka tau tuju batena sappa waramparang, eke napake ri nacacca Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tau sala batena sappa waramparang, tapi napake na pura Puang Allah Ta'ala. Dua-duanya iya, de'pa nalulusu. De'pa nalulusu. Iyapa nalulusu, makessing batena sappa waramparang, na makessing to batena pakkiguna, nappai lulusu. Nappai lulusu. Iyako siwalini makessing, yolona makessing, munrinna maja, iyarega yolona maja, munrinna makessing, de' natarimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innallaha thayyibun fala yuqbalu illa thayyiban." Iyaro Puang Allah Ta'ala makessing, pura de' natarimai sangadinna anu makessing pa. Jadi pakkiguna. Tapi yasengnge asogireng, tennia warampara bawang, adisingeng tuo, asogireng to. Tabayangkan ni gare ko engka tau mamiliar dina, bahkan wedding jaji triliun dina ko bangngi, maddatu hetto galunna, de' nissengngi bilangngi bolana. Tapi ko makkeda dottoro'e, de' naweddikki di manre golla, de' naweddikki di mangoto, de'to naweddikki mammotoro, de'to weddikki massapeda, musti mallalemmi, de' naweddikki manre pejje. Kira-kira kenre monro nyamenna waramparang ko makkuero? Kenre monro nyamenna waramparang kira-kira ko makkuero? Jadi adisingengnge itu asogireng. Asogireng. Maka ipakkigunai iyaro asugirengnge ri wettu de'pa natu maperri. Nasaba iyako meloki pappede matatta nappede mopa asugireng itu. Apa bicobanna de' namaseki Puang Allah Ta'ala, de' namelo mappede matatta ko meloki pappede, yala pasara lulluki matae itu pappada kacana otoe. Iya kacana otoe ko kaburi, pakedo pa itu passussu kacana nappa jaji. Jadi nikmat itu. Iya ko meloki jambang na lancar mo massu asugireng itu. Eganna to cappu dina 50 juta hanya karena de' namelo massu tenna ko jambang. Iya ko meloki teme na lancar massu, asugireng itu. Asugireng. Make ga di tau cappu dina 50 juta gara-gara de' melo massu temena. Nah, iya nasuroki Nabitta Muhammad sallallahu, pakkiguna asugiremmu ri wettu de napa napoleiko akasiasiang. Iyako takka ejeta, tulle mopa makkeda okko melo pateppa, nokko mopa ro teppa asugireng itu. Iyako engka gaga takkatenni de naleppa ko de tattungka mappessangi asugireng iyatu. Apa engka nengka matu langi melo ri pateppa ejeta latino ri teppa. Engka nengka matu yakkatenni gagena tappa taddena bawang. Nah, iya nasa Nabitta Muhammad sallam. Pakkiguna asugirengnge ri wettu depa napoleiki akasiasiang. Bettuanna ko kesempatan makkabbu de cita pagau tongenni je. Termasuk ri lalenna iya suleng mangoloe, nojiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna siddi aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Maka tu ega pappenyameng warekko. Maka ega pappenyameng warekko," nasa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar." Sampai-sampai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha," iyako meloko rekeng-rekeng pappenyameng engkae warekko de mulle rekengngi. Namo maga cangginna alae nakabui tau dina melo rekeng pappideceng engkae narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de tulle rekengngi. De tulle rekengngi. Onro eganna pappenyameng narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi khusus ri lalenna iyaro matu hari raya kurban, nuji siki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fasalli li rabbika wanhar." Assempajakko, kemudian aggere tokko. Ipakessingi sempajangnge, naipakessingi to batewe iyaro makkaroba. Nassingaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya, diuji keimanan kita. Saya yakin, okko kampong tekko masigi te iya, sebab mattottongni makkoro takkabila mabiasani tuli makkaroba tottong, alhamdulillah. De tu gaga kapang taseddi kurang. De tu gaga taseddi kurang. Bahkan tuli manyameng taseddi pappinedditta. Ya, maka iya matu nasinga siki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasinga siki Puang Allah. Naparingerangki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maki ke pappinyameng tu. Termasuk na pappinyameng iya mana rampe na. Ko meloki matinro, melopo matinro matatta. Alhamdulillah, nikmat itu. Maka nasuroki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala manfaatkan ini, berkurban. Nasaba ero karobae luar biasa. Ya, luar biasa. Ri lalenna Korang malebbina rampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkurban, sholat dan berkurban. Pakessingi sempajammu, pakessingi tiba tiba makkaroba. Iyako tu massempajang, de nawedding tu massempajang bawang. Makkeda tu panritata, ko passempajang leheremmu, passempajang ti atimmu. Nasaba iyami tu nawedding engka pengarunna iyatu sempajangnge ri lalenna tungu-tungengnge, narekko makkasiwiyangngi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lahir sibawa batin. Iyako de nasilollong iyaro, degaga bekasna. Degaga bekasna. Padahal najami Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Iyatu sempajangnge napabelaiwi tauwe pole ri jama-jamang makkasolang-solangnge sibawa jama-jamang mappakaciddi-ciddie. Napabelaiki pole okoro. Kega yaseng jama-jamang mappakaciddi-ciddi, mappangaddi, minum minuman keras, berjudi, itu adalah perbuatan yang keji. Kega yaseng perbuatan mungkar, yala bawangngi waramparanna tauwe, ipaddiri tauwe, icurita sale tauwe, itu perbuatan yang mungkar. Iyako makessing sempajanna tauwe naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti lulus. Pasti mabela pole ri anu nacacca Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya narekko biasa ki runtu tau massempajang na maciko-ciko mopa, massempajang na pabbelleng mopa, tapodangi makkeda tatamba-tambaipi sempajatta. Aja tapodangi makkeda pajabalang massempajang iko. Massempajang bawang mupabbelleng, mupasalarennuki ha. Salai. Justru perlu makkeda tapakessingi sempajatta, tapi maigi sempajatta. Nasaba iko makessing sempajatta, jaminanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanha anil fahsya'i wal munkar. Napabelaiki pole ri jama-jamang mappakaciddi-ciddi sibawa anu makkasolang-solangnge. Napabelaiki. Tapi makessipa, iya pole namakessing lahireng massempajang, de nassempajang atie degaga bekasna itu. Maka perlu belajar terus. Perlu belajar. Pa itu passempajangnge, iya ko engka anu masalah, mena pokok tappa engka tu paringerangiwi. Aja, de nawedding, nacacca Puang Allah Ta'ala itu. Niga paringerangi Puang Allah Ta'ala, paringerangi. Iya passempajangnge pasti, iya nadapi tu sempajang pasti mainga. Nolliki Puang Allah Ta'ala, nadapi tu massempajang. Ipalenne jama-jamang lino, nancempe jama-jamang ahera. Niga paringerangi Puang Allah Ta'ala, paringerangi. Nasaba magi pole kuro kessinna sempajanna, sempajanna pattuju ri lalenna pura Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ri lalenna tau linoe dua mi komando. Dua mi parentaki. Iya ko tennia Puang Allah Ta'ala setang. Deno di dua. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Walladzina kafaru awliya'uhumut thaghut yukhrijuna minan nuri ilaz zulumat. Jadi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala rampe makkeda, iyatu tau mateppe'e, iyatu pimpingi, iyatu komandoiwi. Natettangi jama-jamang matune, nampei jama-jamang malebbi'e. Iya ko makkasemangi kesibukan lino sibawa kesibukan akhera'e, kege patuju. Musti patuju akhera'e. Nasaba akhera maserro malebbi na lino, walal akhiratu khairul laka minal ula. Mabela kessinna lino na maserro mannennungeng ko bandingkan sibawa lino. Iya lino ko engka nyamanna pole cedde-cedde mi bawang nyamanna iyatu. Dan bersifat sementara. Nah, jadi ko engka tau toli ijagai ne ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pole kuro kessinna sempajanna, insyaallah. Insyaallah. Yang terakhir, wa hayataka qabla maut. Jagaiwi tuota iye ri wettu de napa napoleki amateng. Nasaba wettu tuota iye kesempatan maraja. Kesempatan ladde. Kesempatan ladde. Nasaba iya ko macawe na matengnge, menreni galaggae, lennye kesempatangnge, cappu kesempatangnge, tattutu'ni pintunna amala'e, tattutu toni pintunna toba'e. Iyana naseng Nabi Musallam, jagai lalo iya tutungemmu ri wettu de napa napoleko mateng. Nasaba okkomi wettu tuna tu makkareso iye. Iyami onroi barusa iya wettu tuo ta iye. Iya ko menreni galaggatta tamelo toba de natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabi sallam, "Innallaha yuqbalu taubatan abdi ma lam yugargir." Majeppu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala natarima mopa tu toba'na tanna selama de nenre galaggana. Jemu mage ganna tassalanna tauwe, makkedana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hadis qudsi, "Iya ko engka takku penno lino dosana, namangolo lao ria mappangolo toba'na, wale tia dampengeng penno to lino iye." Onro napujitta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji aja tepetterno, mo mage ganna dosata. Mo mage ganna sipa'ta maro riolo. Salama tu mupi ana sannabitta musalla pakkiguna iya tu tungetta ruttu depa napoleki mateng. Jeko engka to liwa ja sipa'na, engka na taliwa bettana, pallo sala, pajjokka, masagga topi, maceko-ceko topi, pabballe toni. Jangan putus asa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba mage salama tu mupi, irenno mopa sadar. Salama tu mupi, irenno mopa itarima toba'na ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Perbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sini teman-teman kita hadir, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena waktu, iya nudapi pada tu ke iye. Ya, pesanna Nabi Musallam, tajagaiwi lima pasal ri wettu de napa napoleki lima pasal. Nasaba iyaro lima pasal kesempatan maraja, sementara iyaro lima pasal maddimunri, iyanaritu sessekali mani. Iyanatu nakkeda pepatae, iya, iyatu sengnge sessekali, de nengka namunri olo, tuli munri-munriwi. Melo dampeng apa dari di mana narekko engka were kada tappasala. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum.